У Кропивницькому відбулася скорботна хада. Сьогодні, 24 квітня, в Кропивницькому за ініціативи представників спілки вірмен України в Кіровоградській області відбулася скорботна хода. Учасники акції вшанували пам'ять жертв масового знищення вірменського народу на території Османської імперії 1915-1922 році. Учасники ходи зібралися на площі біля Кіровоградської міськради та пройшлися центральними вулицями міста до пам'ятного знаку Хачкар, біля якого відбувся мітинг. Мешканці Кропивницького поклали до підніжжя пам'ятного знаку багато живих квітів. Сьогодні по всьому світу вшановують пам'ять вірмен жертв геноциду 1915 року. У злочинів нема національностей, проти них потрібно об'єднуватися і боротися разом, усією громадою, відзначив голова обласної спілки вірмен Тигран Хачатрян. Сьогодні, 24 апреля, всі армяни міра чтять пам'ять тих людей, які стали невинними жертвами. И сегодня мы хотим показать всему миру, что нужно объединяться, бороться против преступления. Потому что преступление не имеет национальности. И геноцид для нас – это трагедия, которая разъединила и всех армян, которые были одним целым, раскинула по всему свету. Но благодаря объединению, благодаря общинам мы сохранили все свои культурные ценности, свои традиции, чтим их и уважаем. И сегодня мы благодарны Украине, что она нас приняла, приютила и дала комфортную жизнь, которую мы ценим и уважаем. Голодомор и геноцид армян – это одни и те же трагические моменты, которые объединяют украинский и армянский народ. Давайте объединяться, помним и требуем. Армяне и весь цивилизованный мир воздают дань уважения памяти жертв чудовищного преступления против человечности, унесшего жизни более 1,5 миллиона армян. День 24 апреля выбран не случайно. Геноцид армян проводился несколько этапов, но именно 24 апреля в 1915 году в Константинополе были арестованы представители армянской интеллигенции –
которые в дальнейшем были казнены. В результате геноцида Западная Армения лишилась своего исконного населения, армяне – своей исторической родины. Факт геноцида армянского народа признан многими государствами. Геноцид армян признали также Ватикан, Европейский парламент и Всемирный совет церквей.